Yalapuchi Jasolo Kege Manolini Etanici Idmismi Aholakici Dargalombo Imuse Ame Capitalatica Mandira Elombo Gibune Agujim Nane Itanagar Capital District Administration Me Latiga Bada Ahoga Achalelia Boyulinaba Arnacha Press Legislative Assembly Machi Bumangali Naba Session Akagawe Aidone All Arnacha Press Students Union Apsu Election Akagai Bauma Adungi Yom now gabane inu ezarkan anyo kaso machi nochi BNS machi section Mount Tarhon kaso kokomane Capital District Administration machi Magistrate Azame Ali Latigane Imu Bragame Ezaho Capital Latigama Ubuya Dira Enlombogi Bugane Aguga Tugachida Lagachi Police Done Administrative Azalambume Abrame Atusugane Dira Enlombo Gine Aguga Ando Rute Aidone Fine Pawa Ashina and District Magistrate Azame Latebada Ahoga Atikachi Mugabane Joe Ugane Atikoshamama Sewa Apke Doar Program Akanagajita Chief Minister Pema Kandume Buni Dibambi District Italian Atikochi Mega Sewa Apke Doar Program Ayapahapa Maholagane Government Scheme Do Atikoshamamachi imume gaganawe edone ikisha office man jo hiwa aunda akagajendo mana namahon jo higanaw ke bane ali program akagajida laiwada ahoga au khepama government department emamachi azababo lambro jiga mumane STPRC done income certificate azapra api agri license renew other mobile number ataga done ikisha Aunda ko ba ajapate tamakochi health card api done mingi athu bank pakupara amamisi apeda corporation textile and handicraft tourism krishi vigyan kendra done kisha department man jo hiwa aunda akhaga chendume jo hiwa bada la hoga a program ma chief minister member deputy chief minister tournament cabinet minister namuma minister woko Chief Secretary Ayatikachi MLA Mupi Mihu Done Kisha MLA Lambro Department Mamachi Commissioner Done Secretary Azalambro Aidone Dibang Chitu District Atika Emat Prayamachi Imu Alambro Gigabada La Hoga Chief Minister Me A Program Mane Dibang Chituma Ajiga Hydroelectric Project No Chipobu Atusu or Badane Diprazame La Hoga Hani Anjao District Machi China Goproga Kahone Kibitu Atikama Amhu Hushawe Gamuchi Indian Army ne Indian Air Force helicopter me Arwagane Amualada La Hoga Aha Chala Puchi Jani Humachi ne China Ma Dumichi Amba Hushuge me Aha Echala Puchi Jani Humachi ne Liba Zero Army Camp Ma Ki Munem India Madunuchi Kahone Kibitu Atikama Kilawa Egachi Amuala Dane Indian Air Force Machiman Facebook Mane La Hoga Amaho Anjao District Ma Ezer Brakhino Ma Mangapit Iru Atikamachi Ambandoya Egachi Indian Air Force Machi Hulu B5 helicopter man Ezer Bahuni later Machi Abugane Amuala Da La Hoga Walong cycle machi yakung atiko anyando amu poe mochi aha chala puchi janhu ipi machi ni amu walada la hoga Esyang district mane aimuga drug ngaba aliwen jota ke bane ato hambeji na ne Pasigat East MLA tapi darang memboni aimuga drug du anea aro machi project aruhit ayapaga maho lagane Esyang machi ruin Atiko mahe drug duga emukhabu ngaba egalada ne MLM lagane atika chimume agane ahitojina lagada ahiga Pasigat DC office mane a program ayapaga maho du muha muame jamata igai na banawe utachigane Esyang DC Sonalika Jiwani me skill development done Industries Department go aroga gane a project ajitya bachida laga
East Yang district ma che department alambro school la praga institution alambro done atika che ikisha imu alambro me project arohit che aya haga ba ayu alambro aya pra ekoma arojina ne disime lawada ahoga police department में आ प्रोजेक्ट जो आरोप गाउदा ने इसियांग एसपीआजा पंकज लंबा में ब लागबा प्रोजेक्ट आय प्रोमा डिपार्टमेंट ममाचे आजालंब्रो रिहैब सेंटर दोने एनजीओ ममाचे इमोलंब्रो गिगाबादा ला होगा चांगलांग डिस्ट्रिक्ट मेवाति को खाजिगा कम्युनिटी हेल्थ सेंटर सीएससी तामकोमाचे में विजयनगर आतिको खिगने टीबी एचआईवी एड्स एम्बे तावचिपा अलाची पगा मुदा ahoga कोरोना ट्रस्ट में विजयनगर आतिकोची प्राइमरी हेल्थ सेंटर पीएससी तामको माने नेशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम जोनेगा मा अथोला मया म्याओ कम्युनिटी हेल्थ सेंटर तामको माचे हेल्थ वर्कर लादगाम सिंह फोमे विजयनगर आतिकाची मु टीबी एम्बे ओबमहो सुतिवचिपा अलाजिगा मुदा ahoga विजयनगर आतिका माचे गांधीग्राम ला प्रगे आतिका उखोमा एचआईवी एड्स मिंग उखो योगा चातु गने सिंफोमे एचआईवी एड्स आछि माने बुति तो चिपोबु लाके ओंगा मुदा ahoga एतनिचे एडमिसमी आहो अलिमा ओंदो बने एने आथ्या केबा जिपाजिगा बा